Hello children. Today we are going to learn a very interesting chapter named The Sacred River. This chapter tells us about the holy river of India, the Ganga. We will learn where it starts, which places it flows through, and why it is important. Paragraph 1. Origin of Ganga. The Ganga is a holy river of India. It rises from a cave named Gomukh. It is called Gomukh because the cave looks like a cow's mouth. The cave is 33 meters wide and about 100 meters high. Many small streams join the Ganga and make it wider and deeper. Gangotri is a famous pilgrimage place near the source of the Ganga. गंगा भारत की एक पवित्र नदी है. यह गोमुख नाम की गुफा से निकलती है. इसे गोमुख इसलिए कहा जाता है क्योंकि यह गाय के मुंह जैसा दिखता है. यह गुफा 33 मीटर चौड़ी और लगभग 100 मीटर ऊंची है. कई छोटी छोटी नदियां इसमें मिलकर इसे बड़ा और गहरा बनाती हैं. गंगोत्री गंगा के स्रोत के पास स्थित एक प्रसिद्ध तीर्थ स्थल है. पैराग्राफ 2. ब्यूटी ऑफ गंगोत्री. द सीनरी नियर गंगोत्री इज वेरी ब्यूटिफुल. देयर आर टॉल deodar trees and small huts among the trees. There is also a small temple. This place is about 5,000 meters above sea level. High mountains, tall trees and narrow gorges make the area beautiful. गंगोत्री का दृश्य बहुत सुंदर है. यहाँ देवदार के ऊंचे पेड़ हैं और पेड़ों के बीच छोटी छोटी झोपड़ियां भी दिखाई देती हैं. यहाँ एक छोटा मंदिर भी है. यह स्थान समुद्र तल से लगभग 5,000 मीटर ऊंचा है. ऊंचे पहाड़, बड़े पेड़ और संकरे रास्ते इसे बहुत सुंदर बनाते हैं. पैराग्राफ 3. रिवर्स जॉइनिंग गंगा. The rivers Mandakini and Alaknanda join the Ganga at Devaprayag. The river becomes strong and reaches Rishikesh. मंदाकिनी और अलकनंदा नदियां गंगा से देवप्रयाग में मिलती हैं. इसके बाद नदी का जल बहुत तेज हो जाता है और यह ऋषिकेश पहुंचती है. पैराग्राफ 4. हरिद्वार एंड प्रयागराज. लक्ष्मण झूला is near Rishikesh. After that, the Ganga flows through Haridwar, another pilgrimage place. Then the Yamuna meets Ganga at Prayagraj. This meeting of three rivers, Ganga, Yamuna and Saraswati, is called Sangam or Triveni. ऋषिकेश के पास प्रसिद्ध लक्ष्मण झूला है. इसके बाद गंगा हरिद्वार से बहती है. प्रयागराज में गंगा से यमुना मिलती है. गंगा, यमुना और सरस्वती नदियों के मिलने के स्थान को संगम या त्रिवेणी कहते हैं. पैराग्राफ 5. वाराणसी. Varanasi is a very famous city on the bank of the Ganga. It is a holy place and known for its silk saris. वाराणसी गंगा के किनारे स्थित एक बहुत प्रसिद्ध और पवित्र शहर है. यहाँ की रेशमी साड़ियाँ दुनिया भर में मशहूर हैं. पैराग्राफ 6. रिवर्स ऑफ बिहार. Many rivers meet the Ganga in Bihar, Saryu, Gandak, Kosi, Sone, Punpun and Kiul. Two famous bridges over Ganga are Gandhi Setu in Patna and Vikramshila Setu in Bhagalpur. बिहार में कई नदियां गंगा से मिलती हैं, सरयू, गंडक, कोसी, सोन, पुनपुन और किउल. गंगा पर दो प्रसिद्ध पुल हैं, पटना का गांधी सेतु और भागलपुर का विक्रमशिला सेतु. पैराग्राफ 7. वेस्ट बंगाल. In West Bengal, the Ganga breaks into many channels. The important one is Padma, which flows into Bangladesh. Another channel is Hooghly, on whose bank Kolkata is situated. पश्चिम बंगाल में गंगा कई धाराओं में बंट जाती है. सबसे प्रमुख धारा पद्मा है जो बांग्लादेश में बहती है. एक और धारा हुगली है जिसके किनारे कोलकाता स्थित है. पैराग्राफ 8. पोल्यूशन ऑफ गंगा. द गंगा इज वेरी इंपॉर्टेंट बट मेनी ड्रेन्स कैरी डर्टी वाटर इनटू इट. दिस pollutes the Ganga. To clean the Ganga, the government has started a program called Namami Gange. But it can be successful only if people also help in keeping the river clean. गंगा बहुत महत्वपूर्ण है, लेकिन कई नालों का गंदा पानी इसमें गिरता है, जिससे गंगा प्रदूषित होती है. गंगा को साफ करने के लिए सरकार ने नमामि गंगे योजना शुरू की है. लेकिन यह तभी सफल होगी जब लोग भी गंदगी नहीं फैलाएंगे. न्यू वर्ड्स. Cave, a big hole in a hill or mountain. Pilgrimage, a holy or religious place. Gorges, narrow, deep valleys. Ancient, very old. Situated, located. Sangam, meeting of rivers. Rivulets, small streams. Scenery, beautiful natural view.
Mingle mix together. Mythical not real, only in stories. Polluted, dirty and harmful. Materials, things, substances. 1. Answer these questions. A. What do you mean by Gomukh? Answer. The Ganga rises from a cave named Gomukh. It is called so because it seems like a cow's mouth. B. Which tree is found near Gangotri? Answer. Deodar tree is found near Gangotri. C. Where is the famous Lakshman Jhula? Answer. The famous Lakshman Jhula is near Rishikesh. D. Name the rivers that meet in Sangam. Answer. The rivers that meet in Sangam are Ganga, Yamuna and Saraswati. E. Which is the longest road bridge of India? Answer. Gandhi Setu is the longest road bridge of India. Do. True, false? A. Gomukh is about 100 meters high. True. B. There is a temple near Gangotri. True. C. The river Saraswati can be seen in Allahabad. False. D. The water of the Yamuna is yellow. False. E. Vikramshila Setu is the longest road bridge in India. False. F. The river Padma flows in Bangladesh. True. Teen. Choose the correct option. A. Width of Gomukh 33 meters. B. River that meets Ganga in Bihar Koshi. C. Plan launched to clean the Ganga Namami Gange. D. Vikramshila Setu is in Bhagalpur. E. Triveni means meeting place of three rivers. 4. Fill in the blanks. A. He has 2 sons to educate. B. You can see the big sea. C. I see with my eyes. D. It is a type of fruit to eat. E. You write with your right hand. F. He became weak within a week. G. Did you meet him when he was buying meat? H. The soldier had a gun on his shoulder. 5. Word pyramid. Apple, bat, ball. Cat, cow, crow. Dog, doll, duck, dolphin. Egg, engine, ear, eyes, eagle. Fan, fish, frog, fat, fair, flag. 6. Rivers that mingle in the Ganga. Yamuna, Saraswati, Saryu, Alaknanda, Kyul, Kosi, Gandak. So children, today we learned about the sacred river, the Ganga. We understood where it starts, which places it flows through, and why it is holy. We should always keep our rivers clean. Thank you for watching. Do like, share and subscribe to the channel.